Acha, tini actually obo kunu government ni kunu organization ya. To Goria Borok Hukumu Bodol hwnwi kaisa non government organization ni chwng koyekjon member chwng mane kaisa step nakha. Chini borok jara o lockdown ni bagwi belai no crisis ni jorao kaham khe thik moto chai manwi nai tongma bagwi chwng chini torof bai kaisa chikon saja prochesta chesta khai tongo, borokni bagwi at least o Goria o kisa kaham khai at least salsa ni bagwi phano ma chai manwngna bagwi chwng NGO ni hoite chini Goria Borok Hukumu Bodol ni hoite chwng thumlaikha. Ang o jaga kunu political kunu issue kwrwi, chwng nijera je mansak tei buini simi chubachu nawi wngkhe chwng kisa kaisa project nakha, omo wngna bagwi chwng amtwi tini chesta khai tongo. Total 240 poribar chwng mane help khaina hinwi chwng wngkha. O jaga sudu chini wngkha, mane chwng organization hoite je wngkha sudu chini party ni ba, sorry, party ya, mane chini organization ni chwng members ya, alka chwng department ni hoite bo thangwi wngkhe jotoni simi kisa misa khe rang thumlai wngkhe jesa khe chwng help khai tongnani chesta khai tongo. Tam tam bakjak tini oro? Tini o jaga Goria hani wngkolagwi je simple chini borok chamung nungmungni bagwi je wngmani Goria mairung, hwnkhe dal, hwnkhe alu, hwnkhe moso, piyaj, rosong je chamani bagwi je nangmani chwng amswk chini chwng je mansak chwng chesta khai tongo, help khai tongo. Sir ni mung khe? Ani mung Jemi Debbarma. Bwskang tam khai tong sir? Ang ekjon medical officer, ang Jirania hospital o chakri khai tongo. Hambai sir. Tini to emne bazar ni din tongmaya. Saptawani no bazar ni din tongo. Mane saptawani no bazar khulogwi tongo. Sombar bai Brihaspatibar. Tobo specially tini khana Goria puja no twi tini 3 ghonta ni bagwi bazar khulokjakha, jate public rok sob jinis nangmani, mwtai ni nangmani jinis rok manthokmani bagwi. Hwnkhe ang nije bo tei chini thanani joto officer tei bazaro nokhorjak. Chwng joto mansak tini distance maintain khlai rwkha. Hwnkhe motamuti control wng tongo. Public rok bo tabuk motamuti kisa agini se si phaikha. Borok bo motamuti social distance maintain khaino solio. To phano chwng joto jagano tewaisa jotono no koi tongo je jate hachal khe manwi rok painani bagwi. Abono chwng nai tongkha. Tini dino bobo hai lukurokni bazar rogo kuthum rokbo nukjakha phaima rok. Thanai bosorokni je obo hai mela rokno twi taklaini bomo hai rok khelaimung nukjak. Emne mela to kwrwi, just Goriani tei agi rogo to bibhinno mela tela wngo. Abo to jotono sai mano mela to o bosor to kwrwi no motamuti Chaitro mela tela to bad no. Ar normally bazar choli mani khe jegulo chini je nangmani manwi. Essential je jinisguli manani bagwino bishes kore bazar 3 ghonta ni bagwi khulokjagwi tongo ta. Tabuk je oro je luku kuthumjak nukma khe omo bomo hai ba kunu bagna ba tamo bo kunu bisingtwi bakjaknai. Oro tini somaj sevok kaisa group tei chini arokkho doptor ni bo kisu jotono mililai. BDO sab bo tongo, jotono mililainai kaisa khwna Goriano twi jate kebo biyalo klaijak, jate awang chuan swnamnani ni bebostha twi kisa chubachu rwnani bebostha najagwi tongo ta oro. Tam tam rwjaknai? Emne to guira mairum, thok, soyabin, tei kisa sak sobji rok. Public fund bai puila no jotono no nongni channel rok no hambai yapharo. Tai tini lockdown jorao je COVID-19 ni je pandemic o jorao chini borok rok kwrwi, borok rok machaya hangrai bwskango khwna phungai kheno hangrai. Hangrai ni bagwi chini BJP ni pokho wngwi oro 11 nong Mandai mondol ni uddoge oro Goria mairum, piyojo, berma akran, tai kwkha, tai alu, tai thok horo ator 500 khai. Tini chini borokno je pariti chubamani. Tai abo bagwi no aswk bai to jotono nogo nogo ri maya phano je needy, ekdom needy family rokno se chubachu rwmani se. Haiphano phainai din rogo kaisa chwng kaham khaida hangraini pore phano o lockdown period 3 tarik jora tongmani bisingo phano taibo din hachalo abo Goriani bagwi simi special din kolok jorao bagna bagwi chwng plan khai tongo taisa. Aboni swkangbo chwng protekta ADC village o thangwi chwng baklaikha. Hwnkhe abo khai tini o Gurumoni Stadium mato kwbangma khai specially Goriani bagwi simi. Tini koita village ni koita nukhungo o manwi rok bagjagwi tong? Obo apatot chwng 200, 250 target, 250 family no kwrwi needy rokno simi. Oro joto ADC village khopjak. Mandai 11 Mandai mondol ni bisingo je ADC village tongo. O lockdown bo tei 3 tarik jora kholopjak kha. Kwcharo to teibo chamung rok borok ni kebengnai. O jora rok le tei boma hai rok no chubamung rok agong na. Abo haino chwng jotono chwng oro chubachu rwnani bagwi je kisa chuknai rok chubalai chini borok specially Tiprasa rok to kwrwi no maximum. 80% chwng kwrwi. Hwnkhe je kisa chuknai rok jodi teibo chubachu rwkhe agami dino teibo naithok khe bagwi mano hwnwi ang kha khaio. Hwnkhe chwng abono ta, chwng to actually oro non political se. Non political mane chini borok kwrwi bwsarokno bahai khe chubachu rwna o durdino o pandemic jorao. Abo se chini uddog. Oro kuno politics tiya, je kuno party chini borok, je indigenous borok rok kwrwi rok, hangrai palinai rok. Bongno bagma se. Jotono dibor kaham tei khulumbaikha. Chwng tini Mandai RD block ni bising kwlaijak. Chini Mandai Bidhan Sabha jara kwlai tongnai rokno. Total 24 ta panchayat ni borok rokno 250 poribar no chwng tini je phainai chini Tiprasa rokni bises khaiwi jara chini Hindu Sanatan Dharma palai khainai, palon khai tongnai, Goria mwtaino jara manwi tongnai rokno. Je tabukni dino je corona virus ni twiwi je mohamari, aboni twi borokni nogo biyal mairung maikhani bagwi chwng tini je Goria mwtai khaina bagwi o jagao 250 poribar no 1 kg khai Goria mairung, alu 1 kg, moso 250, thok 500, obo hai khe 10 ta item manwi no chwng oro baklaikha. Aboni chwng jotono sai mano je tabuk je corona virus no chwng mwthangnani, o corona virus no twi chwng bahai khe mukto wngman, abono se chwng socheton ma tongnai. Je tini rwi rwkha a kokya jara manwi thanai rokno bo ang abono ma kobogo ma sao je bahai khe chwng o corona virus no mukto wngnani. Abono mukto wngna hwnkhe chini je chini Pradhan Mantri je saklaimani a kokno norok jotono muitu khai manna rwkbainai. Je chini social distance mano chwng ma khlainai, borok 1 meter khaiwi hachal hachal khe ma tonglainai. Tai nokni ongkhorwi thangwi nogo haphaikha hwnkhe bo chwng yak bai khe kaham khe, saban bai khe kaham khe yak rok ma sunai. Tai bini logi logi chwng nogo ma tonglainai jotono. Hwnkhe no chwng o corona virus hwnmani no chwng mukto khlai mano. Norok sai mano je chini Tripura rajyo o khoroknwi je corona virus ni je positive manjakmani bisingo khoroksa already je samphila manjaknai bwrwi bono chuti khai rwi hoka, motamuti bo susto no tongo. Obo hai kheno chwng je bini je nangkukmani jinis no chwng ma khlainai. O jaga kuno chwng chini hinwi bangmani buya, jotono no amchaini jara tongnai rokno chwng oroni BDO saheb tongo, chini jara somaj seba khainai tongo, kisa NGOs tongo, obo hai khe jotono chwng salaiwi je bises khe jara chwng masa ya manwi yang tongnai rokno bahai khe charwi man, bahai khe borokno sujog subida khlai rwi man, abo haini bagwi chwng tini obo hai borokno tini chwng jotono pal khai sohojogita khailaikha, sahajyo khailaikha. Tei haino hai ang sana muchungo chini social media ni twi jara nini songbad madhyam ni bisingtwi chwng sana muchungo je borok rokno bobo hai khe chwng corona ni je mukto wngnani bagwi chwng bono khlai man. Aboni bagwi joto social media no ang hambai ma janogo je chwng phaidi jotono pal khaiwi o virus no bahai khe mukto khlai man, aboni digi chwng masa chwng. Haino hai ang belai khe tini je oro 250 poribar no rwmani bagwi jara rwnai rokno, jara sahajyo khlai rokno, jara mannai rokno bo paiphlaiya hambai ma janogo. Obo hai kheno chwng jotono nogo tongna nangnai, jani jani je samung tumung tongmani nogo tangwi norok aswk tongbaidi, aswk saini jotono khulumung yaphar.